Welcome to the leading site news. Socheng Dhenta Assam Mala atovar aphan JSP kethok along longle aduk ong munak. Lakha 17 Socheng Dhenta keparlo BIPL a-company pen Assam Mala atovar kevan pen penang an ladak havar arat atum ning arong dolo. Sitame non kaselam bom JSP kethok along longle aduk ong munak, lason pulo tangte laso tovar ko-an ma arji keding do nangji lata dodedetpo lapen non keklem bom ahut jongsi langdunde pulo tangte lasonsi kevangjilang arni sitame klem pon bompo. Lapen kesung kepho nangji ke dak arat atumlo. Lasi lason asai keklem ke dak arat atum chekroidundedet. Lapen KAAC Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, local MAC Kache Rongpipi pen laso BIPL a-company lapen contractor Bijoy Sharma aphan ingsaivek nangji pusi Socheng Dhenta arat atum choningri pon. Socheng Dhenta pen Joyson Terang daily report, The Leading Site News. Kesodet Rensing Rongpi keso se kechelangji aphan kerap kachohang. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Dillai ahavar Monsing Ingti arong amekar Rensing Rongpi ningkan isi soselo keso nonke kethur anta ke-un-edet ajok mesen se kachelang keponji aphan kethe keding atum aphan kerap kachohang pon. Ning keme pen nangkerapji aphan bangso account number 38559854036 lapen IFSC code SBI0007051 kalite mobile number 9362994584 alongle nanghumri non pusi choningri ponthu. News Desk Report, The Leading Site News. Ili kachiningri ke la sir Tuliram Ronghang aphan nangrap vek tha chiningrilo, anke sir Surjya Rongphar aphan ta nangrap vek tha sir, nanglitum chiningrilo, neli hem asor keso kachelangji aphan. Nanglitum nangkerap nangpajirlo pu ante neli ke keso kachelang dampo, neli hem asor aphan chepame aphan. Ansi ningje thek chot. Media athengno neli kachiningri alam ke neli hem asor keso ajoinelo. Keso, komantu pensi keso? Keso chelong. Keso ke ajirding ikpiklo. Thur un-e pin ke July achiklo pen lo, non pu anta nangmepipedetlo, keso ta chelang anta chelanglo nelitum. Anta nangmepipe, asap ta nangkompipe. Lasi sir atum aphan, kethe keding atum aphan chiningri ke, kerap kachohangji aphansi neli nanglitum athengno thekthe sitame lam nangpachinidunlo. Akhelo pon ik-e lang ma nanglitum? Nahok ta chepon longle lang. Dak tebok terai along ke chepon bomlo, seta nangmepipedetlo non pu anta, anke akhelo le chelang dai anta. Khoros kave amat nahok ta chepon thekthedetlo. Ta.